Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Manca così, ah così buttati Oddio Mi ha tirato in testa No, povera Agostini, povera Agostini Mi ha atterrato in testa, è morto, cazzo Mi è atterrato, mi è venuto in testa No, no Oh mio dio C'è live mia, c'è live mia, 18 minuti e 20 secondi se te lo ricordi E' come sia possibile farlo Buonasera Daniele, buonasera Adesso Piz guarda Tutorial Ma no, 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 ma anche se è uscito a pizza non ce lo si fa Ciao Miklos, ciao bello, benvenuto col Prime Anzi, bello, quarto mese La mappa Chiama D-Bus Ciao, su, come stai? Ciao, bello Ciao Greycrab, grazie per il decimo Grazie ragazzi Oddio Sì, vabbè, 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 spamma, spamma, spamma Ma non c'erano il culo di tua madre, bastardo Io caro Mi dissocio, mi dissocio, mi dissocio, per noi a distanza, per noi a distanza Merda, che nervoso, porco diaz Che nervoso, quello vieni lì con le Oh, ok, ok, ok Ok Entra di tanto prima Modifica Ecco, vabbè Io spamma, gg Ehm, altro team Altro team Sì, va bene, da dove? Sì, sono tantissimo snappi Oh Oh, ventisatte è bianco Sì, ragazzi, sono gli snappi, ragazzi Guarda, balla pure Guarda, gli bambini Che vi venisse un bel cagotto Oh, sto ballando Ragazzi, siete dei bambini, che vi devo dire Andate a dormire Eh, ecco, guarda C'è sto Oh mio Dio, che preferito fare 8 volte Onde è giù? Oh, mamma Oh, mamma Mamma mia Che shot Che girata Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mi sembrava un'iguana Porco Dio Hai preso il cazzo L'hai saggiato Ma no, che preferirei Mi intro solo, frate Ma che cazzo mi hai preso? No, sono un coglione Grazie Un abbraccione Vi canto all'igu? Minchia Occhio il coglione Mamma mia Vi sputtano, porco Dio Falliti del cazzo Che Dio caro Come si chiamano sti coglioni? Misterioso Misterioso La puttana di tua madre Quel coglione di tuo padre Tua nonna Tua zia E tutta la puttana famiglia tua Manco fanno un mio stipendio Figlio di puttana Fallito Rosica Merda Rosica Figlio di puttana Rosica E balla su sto cazzo Quanto fa ridere Aiuto C'è uno C'è uno Arriva Assento te Dio caro Dio caro C'è uno